Oke, sedulur, ketemu lagi dengan Susman. Kali ini kita akan unboxing sebuah paket yang istimewa. Apa itu? Yaitu tripod dari Takara ya guys. Untuk versinya Takara berapa ya? Versi Oke guys, yaitu Takara Raiz 204 ya. Sebuah tripod untuk HP, kamera, dan mirrorless dan lain sebagainya. Ini sebenarnya include bluetooth ya, tapi namun saya belinya tripod aja. Untuk harganya ini cukup terjangkau, hanya 139 ribuan saja guys. Ya Pak. Untuk pembeliannya saya di official store ya, Takara official store yang ada di Tokopedia. Takara Raiz 204 ya, ini kardusnya warna merah. Oke, kita coba buka. Ini gimana bukanya? Dan apa saja yang kita dapatkan? Oke, kita coba buka. Oke, ini ada tasnya guys. Tasnya lumayan bagus ya. Oke, tertarik. Ada bubble wrap lagi guys. Oke, ini dia makhluknya guys. Mantap. Strip warna merah. Untuk beratnya lumayan berat ya. Udah dapat apa nih? Spesifikasi ternyata. Panduan penting. Beli roti doang sampai 154.000 saya nggak sih? Kalau banyak mah nggak masalah. Ya banyak jadinya nih. Ini bener guys. Bagus nih. 8, 11, 12, 13. Materialnya ini nggak begitu terkesan. Apa sayang? Ini bagus nih. Kalau Nggak kayak yang dulu. sold out lagi nggak mau. Dulu Takara apa nggak tahu yang hilang. Nah jelek, cuma bagus nih. Wah, mantap guys. Nah, ini kita bisa tinggiin lagi. Tinggi juga ya. Tapi versi pendeknya loh. Besi loh ini. Semut juga nih. Main semut lah. Kita pakai semut. Ini kita keluarin. Nggak bisa pakai CC tapi. Promonya? Hah? Promonya?
pembayarannya. Kok bisa? Tapi ini ya Apa kecil saya? ya. Kesel. Ini ada ini indikatornya pas nih, bisa ya horizontal di sini, tapi di sini nggak ada nih sayang, nggak ada ini di sebelah sini. Dulu ada di sebelah sini, ini nggak ada. Tapi bagus nih di sini, jadi kita nggak tahu nih horizontal enggak ini. Yes, ya. Kita kunci. Kuncinya di sini, kunci ini. Iya, selesai. Bukan. Hujan nggak sih? Oh, nggak bisa Hujan dikunci. nggak? Coba lihat di luar masih hujan nggak? Seharusnya sih. Ini nggak bisa Lihatin di luar masih dikunci. hujan nggak? Coba. Mana ada kamu? Kan budatin dulu di bawah. Iya, udah sudah. Lihat dulu depan hujan nggak? Oh, ini ada ini juga nih, enak nih. Putar-putar. Tapi ini kok nggak bisa dikunci ya? Masih hujan. Kesini. Hujan. Tutup lagi pintunya. Hujan. Kita nggak bisa ke depan. Mantap. Keren guys. Lapar nggak? Mau makan roti tidak? Serius. Dia mah suka tahu makan seresnya doang juga. Iya kan malam-malam itu rotinya habis sama dia pakai seres. Aduh. Tapi roti ini lupa Bunda nggak pesen roti tawarnya. Ya. Roti seres Bunda. Iya roti seres. Dan nanti kita beli di itu aja ya, Alfa aja ya. Oke. Terus sekalian kita ini ya. Kita ke depan nanti kita beli roti ya. Awal balik nih. Awal balik nih. Seres sama susu ya, susu putih ya. Roti seres Roti seres iya. Bunda. Iya sayang. Iya sayang pintar soleha. Semua. Bunda. Bunda. Oke, kita coba ya nih, kita pasang ke tripod kameranya. Kita putar-putar. Wow, bagus sih ini, lumayan smooth. Oke. Lumayan lah untuk harga 130 ribuan lah. Ya. Ayah. Apa? Oke lah guys, mungkin itu saja ya yang bisa kita kasih tahu mengenai tripod Takara Rais 204 ini. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk komen, like, and subscribe ya guys, karena subscribe adalah sesuatu yang sangat penting bagi saya ya guys, biar saya lebih semangat lagi dalam membuat konten. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.